Welele bengenzi wompela. Noma nethi welele bengenzi wompela. Bengigijimisa baba. Umuntu yamuza enkulumeni. UManyata akhulume la amajini nami kimi. Ngizabona. Bathe sangilalanga. Izikhoba lezi zikhala. Nangithi ngiyavuka ngithole akuya lutho. Ngivuke-ke umntana zama ukukhuleka kanti umuntu abantu bevele bayadala. Namhla ekuseni umfazi kalokhu zingangikhulumisa. Senyakeni ngani Manyata ngapho. Kati ukhuluma lo baba. Ngabe sami. Usefonini? Mawule. Ngani ngapho. Ukhuluma lo bani? Ngabe sangizwa. Kati ukhuluma lo bani? Kuvele kule kudala obukhona kukhona ukudla amasi emhlabeni. Kati ukhuluma la imba. Yebo, ngani bathu. Lento edluleyo. Ukhuluma lo bani? Mawule. Siyaphila. Kodwa ngokava yini? Kati ukhuluma lo bani? Ubani? Ukhuluma lo bani? Wena mntwana. Kati ukhuluma kudala phela kwaba inhlezi kwalokhu ukuzikhuluma uyabalisa. Ngubani okhuluma la? Ubani ade khuluma? Ngeke ngakhuluma lo muntu mina. Oh. Asiyeke. Asiyeke Mawule. Mina vele ngifuna umuntu ongicaphuleke ngesinye. Kati uthakatha umbani Mawule? Umanyata angenzi wombhela unamntwana ukhona. Umanyata angenzi wombhela nale ngifuna vele ngibona mvuka ngidinosi. Utheni? Ulale kulokhu zini? Uthi uhamba ngawe? Uthe kimi ngizabona. Uyangizwa? Ekuseni mvuka ngidino ngihluleke khona lokuthi ngihambe emhlabeni. Ulele kusebenzisa Mawule. Hambe ngiyisalukazi ngingaka bakithi ngilale ngihatanise ebusuku. So namuntu uvuka ungakwanisi lutho uvuka udiniwe. Ngikwanisa. Ebeka ugadile ulele kusebenzisa. Ukuthi uhambe wayetholoto waphenduka waye Plumtree wangena waye enkaya. Mawuledi. Wena ukumanga lapha phela. Yikho phela khona ukusetshenziswa ukuthi ma usithi iwombela yikho khona. Ngisetshenziswa mbani? Nguye uManyata. Kanti usikhuluma ngobani? Ngathi uManyata uyathakatha. Ngathi uManyata uyathakatha. Kanti la kukhuluma kade usuthinga la. Uzabothwa uwedwa. Wena kutola ukhuluma wedwa lapho ukhuluma ngoManyata. Angizange ngikhuluma ngomuntu ukuthi umuntu uyathakatha. Uyangizwa? Mawuledi uzambophisa we. Wena ukhuluma kade wedwa khona. Awungizwanga kuhle mntana. Awungizwanga kuhle. Kanti nini uthe uManyata uthe ufungile wathi. Ngezami izandla lezi ziklini Jehova. Akula lutho olubi. Uzugula. Akula gazi engalichithaya akula lutho engalenzayo. Engigade engenzi wombhela ngamyekela. Bayangilandela. uManyata ulale ngenzi wombhela engigadanisa. Wayisa kuphela. Bathe ngikhuluma ngathi wena sibili. Into wakhuluma yedwa bathi. Ukuguga lokhu bathu. Mama kimi. Wena mntwana. Ngaphi.